Saluto cara e benvenuti al nuovo episodio. Podio mi printas fac articolo in formi ai cursoi. Suffice fresca e tio estas vere interessa. Estas comparo de antao historiae planlingvoi. Kia maniere oni povas plani versain credebla in plan lingvoin. Kai la lia estas iun kiun mi devas relegi de Sabine Fiedler pri linguistico kai fantasta lingvoi. Bone, do mi devas lasi vin, char mi devas iri alla classo por miei kvar horoi de lezion umado. Resto con ni, con medito con ni. Danko. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Ci vespere mi volas legi con vi uno è la malmultai casoi en kiwi Zamenhof citas inter citile en havon de iu alia. Kai en ci tiu specifa caso ni ec nescias la autoron de la vortoi ciuin mi lautlegos. Ciu occase ili troveblas en pagio 63. Temas pri gazet articolo en la frua iaroi de la revuo La Esperantisto 1889. 1899. Al quelcai sen curagiai esperantistoi. Ne sen intereso por vi eble estos la iena lettero de unu el niai amicoi. En la comenzo mi vane penis trovi en nia urbo amicoin por nia afero. Cie mi rencontis rifuson, cae post quelcai malfeliciai provoi mi iam perdis la curagion cae cesis labori. Consolante min per la opinio che la mondo ne estas ancora matura por nia afero, che ni devas attendi pli bonan tempo. Sed, post quelca tempo mi faris ancora unu provon, cae gi prosperis al mi, trovi unu amicon por nia afero. Cune con tiu cinova amico mi nun iris al mia unua rifusinto, cae ni comencis de nove la parolon pri la lingvo esperanto. Fidante non che mi iam ne estas la sola malsagiulo en nia urbo, la dirata persona, de nove traleggis la brochurum. Pripensis cin, pli seriose, cae farigis baldau ancau varma amico de mia afero. Carai amicoi de la medito serio, carai subtenantoi, carai ciui, citivi vortoi de neconata amico de Esperanto en la pioniera iaroi, certe forte impressis Zamenhof, char li publicigis ilin ec cun eraro ciu estis poste correctita fare della redactoro Johann Dietale en l'originala vercaro, tio estis la piednoto numero 4. Cai, do, tio signifas che la lingua erareto ne gravis lau Zamenhof, tutte male gravis multe la etoso quiu legeblas malanta o lavortoi. Do tiu fairo quiun citiu neconata esperantisto sentis interne de si. Tiel che rifuso mal accepto della mondo tuscis lin, tamen li ne haltis pro tio, cae li sercis alian voion, char fin fine li estimis la homon quiu rifusis unua vide Esperanto, cae li successe transdonis tiun amon alla afero, mi audazas diri. Fin fine tio estas quiu vere gravas, sincera, sindonema amo, en la plei vasta, largia senso de la greca agape. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen
senfine.